Войти в готовность номер один. Один. Пуск. Пуск нормальный, расход одна. Пуск нормальный, расход один, принял.